Ibá añár vision. Za 5 tarík August 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé asé dé Rohingya musolman ókkolóre koum forók goillé ar dusára takka, tisára takka decóitta buli hoói zodi manilé dec bidece kobul nogoríbou dé yían edde Rohingyar mamela sirif Bormattí zimma asé dé, oinno honó decottí zimma nái buli Briticor parliamentor spikare Augustor 1 taríkor mazé hára sira gorí hoiyé. Lekin edin Central Hotelor mazé Americanor Rick Heismane Arakan Human Right tonzim loi miliyene Islamor dórmore beizzoti gorí baade dil mon hóraf óde endilla statement ekkán elan goijjé. Amerikar mazé táke dé Rick Heisman hoóde ibá elómdar buli 11 group ottí lekíleyó hondilla elómdar de yían no leké. Asolor mazé Rick Heisman hoóde ibá Amerikar mazé uggúa mamuli musikar. Endilla maincé Arakanor babote statement lekí de yían elómdar ókkolor tokkar statement no, yían ekkán sáta ar bicí hótara ekkán statement buli meeting ibár mazé giyé dé elómdar ókkole mani loiyé. Étolla dec bidecor mazé Mog koumor izzot basaibálla kucíc goijjé dé yían aró borí giyói yíanolla buli Arakanor hókumotor membar U Win Myat ore icára gorí bicí hóraf koum buli hoiyéne Human Rights Watch Acar director ye nam diyé. Rick Heismane Amerikar San Francisco mazé asé dé rosomor babote kolocottí digiri faiyé dé Bormar miyalafua uggúa musikar Ma Su Were 2009 mazé cádi goijjé. Ma Su We hoóde ibá Mogor miyalafua buli hodúne kiyas goré, lekin Ma Su Wer website or mazé honókkan inor babote no leké. Augustor 1 taríkor mazé nelai diyé dé Critics Slam Dangerous Rakhine Report buli hoiyéne statement or mazé Arakanor mazé asé dé musolman 8 lakore Bangladecor mazé deférai dibálla leikké. Zedin statement yían leikké, edin bicí dhoóñr barabari yó óiye. Hodúne statement yíanoré sáta tokkar statement buli hoói nam diyé, ar hodúne Arakanor mazé gorma gormi óiye dé ére tel diyé fán óiye buli yó hoóiyene huñcár gorí diyé. Arakanor statement yíanoré The Arakan Human Rights and Development Organization ottí String Hotelor mazé mujlis goríyene maincór muúntu húnai daháiye. Statement yíanor mazé Arakanor mazé asé dé musolman ókkolóre decóitta no banaiyéne Bangladec edde Bormar mazé koum duwáre bodola bodoli goríbálla mocuwara diyé. Arakanor mazé óiye dé fozzator hál goríbálla endilla gorá foribóu buli yó statement yíanor mazé leikké. Statement yían leikké dé woktor mazé honóggua Rohingyattí interview no goré. Statement yían fori húnai baade mujlisor mazé accíl dé honóggua maincé kobul no goré dé honóhor, uldha hodún maincór guccáre mukabela gorá foijjé. Eciyar taríkor babote takid gorédde PhD uckilla fua ezzone statement yíanoré sátar thalor mazé félai diya foribóu buli hoiyé. Zodi ek decór manúic arek decót deférai fare dé endilla zodi óile Amerikar president Obamaré Afrikar mazé deférai faribóu né buli hodún maincé sual goijjé. Bekkún fúañti mili táiballa cántir sáte solla mocuwara gorónnan bicí gom óibo. Endilla zodi statement nelailé naforot aró faida bicí óibo buli hodún maincé hoiyé. Bormar babote Jarmanor embassy ye statement yíanoré bicí hótara asé dé statement buli hoiyé, ar yíanor babote no báfibálla yó hoiyé. Ar Rick Heismanor statement yían ettorfiya leká giyé. Arakanor mazé asé dé Buddhist edde musolmanor mazé bicí hóraf edde gollot estemal gorí juab nela giyé buli yó embassy dare hoiyé. Ar statement yíanor mazé geille bosór Arakanor mazé óiye dé fozzator mazé UN ottí bandí dibou dé gom gór ókkol faibálla buli musolman ókkole nizor gór nize furat diyé buli yó leikké. Yíanor mazé Human Rights Watch Aciar director Phil Robertson e statement yían honó sabut sára ekkán fáca statement buli hoiyéne nam diyé. Rohingyar babote ham gorédde Arakan Project or soddar Chris Levi ye U Win Myung e hoiyé dé ínoré ehón ehón inkar gorí baade fáca statement de étolla yíanor babote honókkan hoibar nái buli hoi juab diyé. Bormár ekulti Bangladecót nizade nunafanir háli isá ókkol Bangladece atikká kina bon gorí féille. Bangladece háli isá kina kella bon gorí féille yíanor hotá Bangladecór torfótti códor ókkole honókkan juab aijjó node. Bangladecór códor ókkole Bormátti nelede háli isá ókkolor teks diya nofare fán Bangladecótti nelede isá mas buli hoiyéne Bangladecót gola de. Bormár isá mas kina bon gorí féille dé yíanor babote Bangladecór mazé asé dé códor ókkole edde fektorir girós ókkole Bangladecór hókumot loiyéne solla mocuwara gorér. Endilla Bangladece kina bon goijjé dé yían ek háfta lóti óiye buli Bormár ekule bordaror zimmadar U Khin Maung Win e hoiyé. Bormátti nelede sásaman ókkol Bangladec loi kanun mozin besakina gorí fare fán aiyédde Septembaror mazé Bormár ekule solla mocuwara goríbar asé buliyó hoiyé. Bormár isá mas ókkol Mongdo, Yeterong, Punaju, Pokto, Mimbya, Myebong, Yembi edde Cokcur mazé fale, ziín niki hás gorí Bangladecór mazé defara. Bormátti nelede saman ókkol Mondur elakatti Bangladecór mazé gelle Julai mazé 330 lak Amerikan dolaror saman ókkol defaraiyé. Iín óiye dé ar visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.